I kay haideno khangde. I am very happy today. My heart is fallen to someone. I gi thamoi se nungsiba magi ironung de lokre. Bebe, nungsiba haibadubu asumai tau jalo. Nambo khangbrami hayoba. Kaini isidia Hairo. khangdi Khangjana dabaga sai sing. Hairo. Hairo se. Hairo mi. chiche nangna nungsijariba nangna khanjariba laibak phaba nupa dubu kanano Se. hayo kai maming kaugeba Atu bro bebe. Ain handak accident thobudo. Ai lai ba yam phakra chan. kari ba accident hogabu laibak phaiba adubu kari ming kaugeba chiche Ai gi kinetic na tang launa thengjeluba. Bobito. Adu bro bebe ngasai mamaga babaga akoi hum hingkhol leibagi wari sanaba chatloiba adugadi ai luhongbai wa oina loisinaga laedana